Kumusta kayo kakabsat? Pa-check nga iti isong batyo kada yung sa lugsod rin. Napya kami matpasto. Ket mabalintay nga iba nga dahil nga sumbat tayo agsipod ta kang kanayon tayo nga ibagbaga. God is good all the time. When iti amin nakaset iti paglasatan tayo, nagbalin kakabsat nga ni Apo Diyos ket na imbag kagamay. Uray mampay, dahito nga lawas kabsat, imay kada tayo iti nadawel nga bagyo nga ni Paeng. Manipod iti Cagayan, ingga na ijay Mindanao. Inted na kakabsat iti adu nga tudong ket adu digiti paset iti Pilipinas nga ingga na itatta ket addada pay laeng kakabsat nga marikrik nada agsagsagabada kadagjay nga riga adumet dagiti natay nga magyaman tayo agsikod ta ni Apo Dios iti nakiadda kadatay kang kanayon tayo nga ipagpagkad is good all the time. Kanayon tayo met nga kang kanta a shelter in the time of storm. Katagyaman tayo sa pagsipod ta dimteng manen dahito nga tiyempo tapno agkakatuwa tayo nga adalen dahito inadal tayo dahito nga lawas iti pagleksyonan tayo sa katagyaman tayo agsipod ta dahito nga adalen tayo ket itid na dahito pamanagnek nga ni Apo Diyos ken iti sauna ket patsyen tayo tayo sukit mapagtalkan. Agyaman kami met kakabsat. Adda kayo, kadwa kay manen tata. Adda kayo, nga isiriyo, daytoy nga panaginadal tayo kadagiti kakabsat tayo, gayem tayo. Katagyaman tayo kakabsat. Adda kada kayo, kay subscribers. Awamit iti daw-dawatin ni Nohan nga dayjay agkakadwa tayo lakta kakabsat. Dawatit nga road nga agkararag tayo. Bindito mo Diyos sa giyaman kami ama. Tainted mo kada kami dahil manen gundaway. Tapno agkakadwa kami nga anak mo. Adahalin niyo Diyos iti napatag-asap. Sapay kumang dati Santong Espiritu isu iti mangidiktar kada kami. Kadagajay nga leksyon kasapulan mo. Tapno ama, iti panagpamatinikan ka, ket mapatid ka. Dahil inanama mi, ket isuod Diyos itamya. Ket dawatin mi nga bindisyon ng isa. Itinagan ni Apo na Jesus ginawat. Amen. Amen. Lesson number 6. Iti paulo na kabsat. Isu natay agpaay kadatayo. Iti inadal tayo kabsat iti naglabas from lesson number 1 hingga na lesson number 5 na imay iti patay dito lubong kapagbibiya katay gapo iti panagbaso iti maysang tao isuna ni Adan ngem imay kakabsat iti namnama gapo ken ni Apo Jesus nasagot iti Diyos nga mangsubot kadatay. Dayjay nga namnama kabsat isu iti suma dayjay nga inted ni Satanas nga isu iti dusa gapu iti panagsukir iti tao kadayjay nga bilin ni Apo Diyos. Ket napanaknakan kakabsat idi lesson number 5 na dayjay akarin ni Apo Diyos. Anya di akarin ni Apo Diyos. Isu iti biyag. Manen. Isu iti panagbungar. Manipod ken ni patay. Napanaknakan kabsat nga addan dagiti nagbungar sakbay iti cross ni Apo Jesus. Sino digiti inadal tayo? Adda iti inem kakabsat ni example. Talo iti dana tulag, talumet iti baro tulag.
Dagiti talo iti daan nga tulag isuda ni Moses ti anak a lalaki dayjay balong nga syunamay ken dayjay anak a lalaki nga anak iti nabaknang nga agasawa kabsat. Iti daan nga tulag. Iti baro a tulag may adamit dayjay anak a lalaki nga panda ipunpun iti syudad iti Nain. Adamit dayjay anak a balasang ni Jairo panglakayen iti sinagoga ken iti maudi isuna ni Lazarus. Dagitoy kakabsat ket pinaneknekanda nga dayjay karini Apo Dios ket mapagtalkan. Iti lason tayo itata ket iti paulo na isuna tayo agpay kada tayo. Iti adaling tayo ket ni Apo Jesus natay gapu kanya gapumatken ka. Iti paset a mayulo kabsat ket masarakan iti 1:3 versikulo 14 ken 15 na isurat ket basaen tayo. Ket no kasano iti panangibayog ni Moises iti uleg ijay letam kastamet a masapul at ti anak ti tao maibayog. Tapno amin a mamati kenkwana maagdaan iti biyag ngagnanayo. Daytoy kakabsat ket imbaga ni Apo Jesus idi binisita iti maysa nga nabaknang may saan na ngato iti saad na ti syudad ni Nicodemus. In John 3, it is a dialogue between Nicodemus and ni Apo Jesus. Dan ni Nicodemus na panket ko na Apo niya daramidag tapno may sala ka na. Idi inbaga ni Apo Jesus akasapuran ni Nicodemus iti mayanak manen. Philosophically, dayjay ti panunot ni Nicodemus sana mabalin Apo. Ket sana inlawlawag dayjay plano ni Apo Dios kini Nicodemus. Dayjay background kakabsat ket ijay panagdaldalyasat iti Israel manipud di Ehipto ingganay di Kanaan for 40 years. May sa kakabsat kadagiti kapadasan da imay dagiti karasaan nga ulag ket isu iti kinadatda digitoy nga nasukir nga anak ni Apo Dios. Some were already dead. Some were dying. Ibilin ni Apo Dios kini Moses kuno mangaramid ka kuno a brazen serpent. Ikabil mo, utap inapo. Ibayog mo. Isung idi nga inbaga ni Apo Jesus. Kuna na, nukasano iti panangibayog ni Moses, iti ulag iti letam. Tadayjay nga ulag kaabsat, iti inbaga ni Moses, sino man iti kumita kada kayo kadaytoy, nga brazen serpent, agbyag, isungat inbaga ni Apo Jesus, tapno amin amamati kenkwana, maaddaan iti biyag ngagnanayo. Kitaan tayo kakabsat, nga dayjay nga leksyon tayo, dayjay ipapatay ni Apo Jesus nga agpaay kada tayo. Ket isu kakabsat iti kuna tayo nga panakatungpal dayjay akari ni Apo Dios iti biyag ngagnanayo. Nga agpaay kada tayo. Basahin tayo kabsat iti Apokalipsis 13 versikulo 8. Kastoy iti naisurat. Ket isu amin dagiti nagnaed iti rabaw iti daga pagdaydayawan danto. Dagijay asaan na naisurat kadagiti nagnaganda iti libro iti biyag ang napapatay manipod iti panakabangon ti lubong. At dato'y kakabsat, ti kordero. Libro iti biyag ti kordero.
Sino dahil nga kordero? Ni Apo Jesus. Tati kunana kakabsat ni Juan Bautista idinakita na ni Apo Jesus. Indiklarana, behold, the Lamb of God, which taketh away the sins of the world. John 1 verse 29. Yung apay-apay kakabsat, nga inusar ni Juan matlaan. Actually, dahil nang isurat iti Gospel of John, isunamit lang ti Juan nga nang isurat iti libro ti Apokalipsis. Apay nga naisurat kakabsat, nga dayjay a kordero, nga adday iti libro na, nagan di libro iti biyag, tinaisurat dagitoy anagnagan. Sino tayo akinagnagan? Dagiti sa Santos. Apokalipsis 14 versikulo 12. Dahito ti kinaanos dagiti sa Santos. Nga salsalimet matanda iti bilbilin ti Diyos ken iti pamati ni Jesus. Ket ti kunana nga daytoy nga kordero nga adda iti libro iti biyag napapatay manipod iti pannakabangon ti lubong at the foundation of the world. Anya iti kayat nangasawen kakabsat. Kunana ni Ellen White, iti libro ng Desire of Ages, page 22. Ti plano nga agpaay iti panakasubot tayo. Ket saan laeng abunga iti pampanunot. May sa aplano kalpasan iti panakatnag ni Adan. Daytaket may sa paikita iti prinsipyo manipod iti kinagnanayon iti panawen. Ket isu ti nabamon iti trono iti Apo. Daytoy kakabsat nga ibagbaga tayo nga the plan of salvation. Ket naaramid sakbay nga binukel sakbay a pinarswa ni Apo Dios iti lubong. Anya dayjay a plan of redemption, anya dayjay plan of salvation. Nga no bilang dayjay a parswaen iti Dios ti tao nga parswaen na ket agbasol ti manubot umay. Sino di manubot? Dayjay kordero, the Lamb of God. Tapno maamuan kakabsat ket mati digitoy nalawag kakabsat iti insursuro ni Apo Dios. Manipod iti iden. Nangited ni Apo Dios iti maysa nga kordero. Tapno dayjay a kordero, anya panggap na, anya mission na. Kunana, behold the Lamb of God that taketh away the sin of the world. Inted ni Apo Diyos dayjay sacrificial system. Adda iti nagbaso. Daytoy ang nagbaso, masentensyaan amatay. Ta iti supapa dayjay abasol na isuni patay. Ngem nangaramid ni Apo Dios iti maysa pamayan tapno daytoy a managbasol. Numampay isukumaket matay. Saanen amatay. Ta masapol nga dayjay basol na maikat kenkwana. Anya tingkabil ni Apo Diyos. Anya iti inaramid ni Apo Diyos. It is the sacrificial system. Dayjay ang managbasol. Mangala iti maysa a kordero. Sakbay ang maidaton dayjay a kordero. Ipatay dayjay ang managbasol. Dayjay ima na ijay ulo dayjay a kordero. He will confess his sins.
in confessing his sins, iti pamati na, maiyakar dayjay abasol na, nga isukumay iti rason ng isu na ket matay, ket mapan kadayjay a karnero. Ayan di basol, behold the Lamb of God that taketh away the sin of the world. Dayjay abasol, dayjay nga managbasol, naiyaka rin kadayjay a karnero. Gaputan naiyaka rin kadayjay a karnero. Dayjay a karnero ket masapol a maidaton ken matay. A very good object lesson. Amo yun no, siyak kuma, sika kuma, kadayjay nga tiyempo kakabsat, ket mangidaton. Kitaan dayjay karnero dayjay nga, mangidaton, kitaan na kuma, kitaan na kakuma. Awan, iti tagtagailina, na naipadto kas lala may nga karnero nga adda ije pagpartya. He openeth not his mouth. Apay, gapu, kanyam, gapu, kanyam. Eleksyon tayo na tayo, gapu kada tayo. Dayjay, nga karnero, awan kagapsat iti, bertud na, no dikit di isu, manipod na di karnero di den, inggan na di maudi a karnero, sakbay iti cross. Ituduna, dayjay a karnero, kadayjay nga inbaga ni Juan. Behold, the Lamb of God, which taketh away the sins of the world. Daytoy met inbaga ni Juan, di Apokalipsis. Nga, daytoy nga nakaigem iti libro iti biyag. Daytoy a kordero ni Apo Jesus napapatay, nanipod idipok na ipanakabangon tuy lubo. Dayjay ang misyon ni Apo Jesus. Gave him the death ket dayjay nga ipapatay na. Isu iti pannakaisalakan iti tunggal maysa a mamati. Dati kunana, di memory verse tayo, tapno amin a mamati kenkwana. Dayjay kordero, maaddaan iti biag ngagnanayon. It is only in the death dayjay ipapatay ni Apo Jesus na maddaan iti kinapudno dayjay namnamang inkari ni Apo Diyos iti tao. Isu nga, no ituloy tayo kumakabsat, di paset amayulo tayo, tati paset amayulo tayo ka 1, 3, 14, ken 15. No ituloy tayo inggan versikulo 16. May kabisang kabsat, may kabisat as a child. May kabisa tayo. Anya iti kunanan ni Apo Jesus, ijay kapitulo 16, ta kastalauna iti panagayat iti Diyos iti lubong, kainted na iti anak na abubugtong. Ket ti mamati kenkwana, saan amatay, nudiket at abiyag na ngagnanayon. Dayjay kakabsat iti ad-adalit tayo, patay, ipapatay, kanamnama. When matay tayo, gapu iti basol tayo. Ngem ni Apo Diyos, gapu iti ayat na, inted na ni Apo Jesus, nga isu iti kordero. Inted na, natay, nga agpaay, kada tayo. Tapno adda iti inanamatay. Anya dayjay nga namnama, biyag ngagnanayo. Kitaan tayo kabsat, ngaday iti masapol nga aramiden dagiti mamati.
Anya terami din di mamati ko mamati ako. Wait. Dati ko na nagkipaset ng pagleksyonan tayo kapsat. Na ibayog. It was lifted. Kikunanan ni Moses, sino man ako nita kadaytoy nga ulag, agbiyak. The part of faith is kita lift up your eyes kadayjay nga naibayog nga ulag ni kadiranan nga ako Jesus. Ket intun no itain tayo dayjay kordero. Intun no itain tayo ni Apo Jesus. Maawatan tayo dayjay plano iti panakaisalakan tayo. It was not an afterthought. Ludiket di kapsa sakbaypay nga inaramid ni Apo Diyos before the foundation of the world. Naramid din dayjay a plano. Iti leksyon ti kapsa naadal tayo nga inpakpakauna ni Apo Jesus iti ipapatay na. Manen iti libro iti Juan, Kapitulo 2, basahin tayo iti versikulo 19, na isurat, ket kastoy kakabsat. Rebain nyo daytoy templo, ket iti uneg iti talong aldaw, bangunet. Saan nga maawatan dagiti tao? Saan nga maawatan dagiti pangpangulo iti templo? In John chapter 2, adda kabsat iti dua na kasama. Umuna, from verses 1 to 10, dayjay umuna nga miracle ni Apo Jesus. Iti panangaramid na manipod iti danom inggana iti kasasamkitan nga arak iti maysa nga pagbutaan iti kana. Idin nga nalpas dayjay iti kana napan kakabsat iti Jerusalem. Idi mapan iti templo anya nakita na there were traders aglalako da kabsat digiti an animal. Aping animal daton gamin. Nang nangruna ta dayjay nga panahon it was nearing the Passover. Ket nakaunget na po Jesus nangala iti tali tapos inaramin na sinapsaplitan na digiti tao tinumbahan na digiti lamlam isaan digiti traders. Tasaan na akayat nga digiti templo balay iti Diyos. Ket saan nga isu ti lugar nga madaydayaw. Idi nga kinatungtong digiti pangpangulo kakabsat. Anya iti ayan mo, kuna na niya autoridad mo, basta ramidam. Iti naibagan ni Apo Jesus, rebaen nyo to'y templo, ket ti unag ti talong, ngal daw, bangunet to. Saan anaawatan di iti pangpangula? Anya ti kung kunam na. Napatakdir da ito nga templo, iti manu at autopan. If you will go to Jerusalem, makita yung absat na yung templo, nagtatakil dahil bato nga na usar. One block is meters long, meters wide, and meters high. Siyempre, kasanong ibagam, yan nung marbada ito yung templo, unag iti talungal daw kapatakdir manay. Kakabsat, already kiti adalan, ngam insurat ni Juan, iti versikulo 21 and 22. Kunana, ngem isu nagsao idi iti maipapan iti templo ti bagina. Versikulo 22, idi garod nagungaren kadagiti natay, dagiti adalan na nalagip dati sina una daytoy, ket namatida kadagiti sursurat ken sao nga insao ni Jesus. Right there and then, inpakpakaunan ni Apo Jesus kakabsat nga isu
ket matay. Kunapay kakabsat ni Matthew, Kapitulo 16, versikulo 21. Nanipod iding aldaw arinugyan ni Jesus nga imbaga dagiti adalan na amasapul ken kuana amapan ijay Jerusalem. Ken aglakam kadigiti abado nga bambanag, kadigiti lalakay, ken dagiti pangulwen, ken dagiti saserdote, ken iskriba. Ken matay, ken agungar ti maikatlo nga aldaw. For 3.5 years, in the earthly ministry of Jesus, ni Apo Jesus kept on reminding his disciples nga adda iti misyon na. Anya misyon na. Isuna di kordero. Kita di nga kordero. Tapno maaramid di misyon na. Maidaton. As a substitute kaday jay nga managbaso. Kit saan nga maawatan kakabsat digiti adalan. Takayat da nga isunat agbalin nga ari. You remember nga adda dayjay kuna tayo kakabsat nga triumphant entry ijay Jerusalem. Nga sakbay kadayjay nga maudi nga aldaw ni Apo Jesus. Kapan na pinaala ti adalan na iti maysang asno. Nagtugaw ijay. Nagkangkanta. Dagiti tao nagdirdirin, nagririyaw da. Praising the Lord. It was the triumphant entry. Ngam sanda nga maawatan, that triumphant entry is an entry to Jerusalem. Nga isumeten, dahi pan nakatungpal, dahi imbagana, nga masapul, amapan i Jerusalem. Aglakam kadigiti, adu abang banag, kadagiti lalakay, the elders, kadagiti pangpanguluan, saserdote, iskriba, ket matay. Ayan na namnama, ket agungar iti may katlo nga aldaw. Isumot lang dyan baga nakapsan. Rebaan nyo dito yung templo. Kati talo nga aldaw. Bangunag to. Inbaga namanin kadigiti adalan ijay matyo. Nga iti unag ti talo nga aldaw. When kalpasan amatay. Agbiag manen. Digito'y nga inbaga ni Apo Jesus kabsa. Ket natungpal nga insurat ni Juan iti Kapitulo 19 iti libro na. Kitaan tayo kabsat the sequence iti napasamak ijay. Kalpasan ti triumphant entry, naramid nga adda kakabsat dayjay kuna tayo nga Passover feast. Inaramid din ni Apo Diyos dayjay kuna tayo nga the Lord's Supper, Santa Cena. Nga dayjay panangan iti tinapay, ken pananginom iti ara. At dan iti kaipapanana. Saanin kakabsat nga dayjay sacrifices of dayjay kordero. Ludik din dayjay panangan ken iinom. Kunana ni Apo Jesus, alain nyo dayto nga tinapay kaninyo. Dayto iti bagi. Alain nyo dayto kupat iti ara. Daytoy iti dara. Kalpasan na dayjay, rimwarda kakabsa. From the house to the Garden of Gethsemane, they passed through a vineyard. Ijay iti nangibagaan ni Apo Jesus. Dayjay may sa akapipintasan nga sermon. Directly nga inadal niya kadigiti adalan. While passing through the vineyard, kuna nakadakwada iti John chapter 15, siyak iti puun ti ubas, da kayo digiti santa.
awan iti maaramidan nyo, do saan kayo nga agnaed kanya. Kalpasan ka usad, napan ijay-jet siya nga ni. Ijay, imayan ni Judas. Ijay, tinlakon ni Judas. Ijay, tinilidan. Nagwarawaran di dadala. Some were following him afar off. Ije versikulo, no kapitulo 19, ijay ti pan nakaukom na kakabsat. Umuna nga napasama, sinaplit ni Pilato. Digidyan nga soldado, nangaramid na kakabsat, iti corona, a crown of thorns. Sada in kabil ije ulo ni Apo Jesus. Sada imbaga, dayto yen iti ari. Sa inikanda iti kopa e cloth nga isut na lampaga. Kinuna ni Pilato, awan iti babak anasaraka kenwana. Alam of God. Awan ti babak anasapulak kenwana. Ngem iti sungbat dagiti pangpanguluen, ilan sayo iti cross. Ilan sayo iti cross. Idin nga nasentensyahan kakabsat. Manipod ijay nga ayan ni Pilato. Inggana kakabsat ijay bantay iti Kalbaryo. Daytoyen iti nagnaganan da ijay Jerusalem via Dolorosa. The road of suffering. Basit akalsada kabsat. Saan laeng nga nailet, narigat apag naenta, but it's a cobblestone. Da kayo kakabsat nga nakapasyar ijay vegan, data ko na tayo ijay kalye Crisolo ko, day kasyay, yung nakarkaro pa kakabsat. So binagkat na, day ijay kalsada on the left and on the right, at dadig iti tao nga agririyaw. At dadig iti tao nga mang saplit kenwana. At dadig iti tao nga awan iti babainda tupraan dapay ni Apo Jesus. Idi nga nakadano ng kakabsat. Ijay Kalbaryo. The distance is not far. Ano nga dayo kakabsat? Ngem gapo iti kinakapsot na. Kamakita you from the Garden of Gethsemane, kaday diyang agpatnag nga panakatrial na. Isu na kakabsat ket sinapsaplid da start. No daduma, matumban ija ayan tinadagsen puso. Ket nakadanon dan kakabsat, ijay Kalbaryo. It was about 12 noon of a Friday. Inlansadan ije cross na. Inbayugdan. Kas da ije inbaganan ni Apo Jesus. Kas kada ije ulad nga na inbayog ije letang ni Moses. Tatan ni Apo Jesus isumeten iti na ibayog. Tatan ni Apo Jesus isumeten iti matay. The joy nga ipapatay na. He conquered sin and death forever. Iti versikulo 30, iti kapitulo 19 ti Juan, kastoy iti naisurat, ket basahin tayo. Idi nga ruden ang nainumen ni Jesus disuka kinunana, na tungpalen. Ket idi nga in babanan ti ulo na, inyawat nan iti kararawana iti Ama. It is finished.
natungpalan. Anya natungpal. I-connect tayo ito pag-leksyonan tayo kapsat. Anya itinatungpal. Itinatungpal dayjay kari ni Apo Diyos iti biyag nagnanayon para ken ka, para kanya. It needed ing kasapulan kakapsat nga dayjay kordero nga isunan ni Apo Jesus ket maisakripisyo ket matay. Tapno dayjay nga itakderan na, dayjay nga insuno na. He whom God daytoy nga na substituted. Sino dayjay nga insuno? I must be personal. Iti insuno na kapsat siya. Iti insuno na kapsat siya. No kasano iti panakatay, digiti kordero di dana tulad. Daytoy a kordero iti Diyos. Inawit na, inikat na, iti basol ko. Inikat na iti basol mo kapsat. Dayjay iti namnamang ibagbaga na iti pagleksyonan tayo. It is only through the death of Jesus nga naited dayjay anamnama that hope was sealed. Ket anyan kakapsat, idiin bagana na tung alay. The plan of God to save you and to save me and to save all sinners. It is finished. Dayjay ti parabo. It's all about grace. It's all about grace. Utang. Nabayadan. Sino nakautang? Siya. Si kakapsat. Utang na saan tayo tupulos ang mabayadan. Ngem kas talaunay ti panagayat ti Diyos ti lubon. Inted na ti anak na nabubugtong ti kordero. Anatay, manipod kakabsat, kaano? At the foundation of the world. Idin anatay, natungpalen, di panakaisalakan mo, panakaisalakan. Ni Pablo kakabsat, iti surat na kadagiti kakabsat iti Corinto, 1 Corinthians, kapitulo 1, versikulo 18, 23 kan 24. Dayto iti pinilik nga bersikulo kada ito nga kapitulo 1 iti umuna Corinto kabsat. Nga ibagana dayjay ing kasapulan the need of the cross. Ta ipakasaritaan ti cross kinamaag kadagiti mapukaw. Ngem kada tayo ang maisalakan isu ti pannakabalin iti Diyos. Ngem ibunanag tayo ni Kristo ang nailang sa iti cross. Maysa apakaitipulan kadagiti taga Hudiya ken kinamaag dagiti Hintel. Ngem kadigiti maayaban Hudyo man wenno Grego ni Kristo ti pannakabalin ti Diyos ken kinasirib iti Diyos. Ni Kristo nga isuna ti kordero iti Diyos. Isuna iti pannakabalin iti Diyos. Pannakabalin nga nang parmet iti basol ken ni patay. Kanya dadalan tayo. Ti patay. May panmet kapsa nga adda iti namnama. Ay namnamang kini Apo Jesus. Ti pamati tayo ko, kitain tayo ko maisula. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Agyamanak kakapsat kini Apo Diyos. Agyamanak kini Apo Jesus. Tani Apo Jesus
nga isu iti kordero ti Diyos. Isu na tayo, agpaay, kada tayo. Agkararag tayo pagsa. Agyaman kami ama. Inadalmi iti pudno nga ayan itinamnama. Itinamnama agaputay ayatan na kami. Itinamnama agsipot inted mo. Iti anak mo nga natay nga agpay. Isu na ama iti kordero na iyakar ti basol ni kenkuan. Na ited di sentensya mi nga da kami kumaitimatay ket isu na itinatay. Ket dayjay nga agnanayon abiyag na. Kayat na nga ited kada kami. Agyaman kami ama kadayjay pamati nga inted mo. Pamati nga inawak ni kayta. Nga inaramid mo. Pamati o Diyos iti inaramid na ako Jesus talaga. Putputan mi dayjay nga pamati. Agyaman kami Diyos. Iti ayat din iti panangisalatan mo talaga. Dawati ka mano at dadibigit ko kapsaan. Nakadaytoy ka pa naging nadal ni kat lumaklasap ka kadigiti anyaman na sa gubanit. Itin pisikalan bagida. Di lang mabalin o Diyos na sa gilang. Tapno day ta nga panangsagit. Iti pan nakabalin mo ama katagasan. Tapno ka day ito nga oras italdaw mo na santo. Maited ni day kapudno nga panagyaman kan pagkatay. Tulungan na kami o Diyos. Bendisyonan na kami ama. Agyaman kami. Kadinanyag mo di ito'y nadawat kang karkararag. Itinagan niya po na Jesus. Amen. Kinamen. Ingganan no may nalawas manen kakapsa. Kas iti kanayon nga panang rekap ni iti oras na panaginataway. Kan kanayon ni nga ay ayatin na kayo na ako Diyos. Ay ayatin na kayo. Happy Sabbath.